12 сывӕллоны Цӕгат Ирыстонӕй медицинон ӕххуыс райсдзысты Круг добра, зӕгъгӕ, фонды руаджы. Нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у хъӕугӕ медицинон ӕххуыс бакӕнын, ӕппынӕдзух низджын чи у ӕмӕ йӕ цард бахъахъхъӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ программӕйы хыгъдмӕ бахастой 53 низы. Ӕлхӕнинаг хостӕ та сты фӕндзай хуызӕй фылдӕр. Се хсӕн Уӕрӕсейы регистрацигонд чи нӕ рцыд, фӕлӕ ӕххуыс чи сты, ахӕмтӕ дӕр. Ивгъуыд аз республикӕйы чысыл пациенттӕ фондӕй ӕххуыс райстой 100 милуан соммӕ ввахс. Это жизненно угрожающие хронические заболевания, в том числе орфанные. Те препараты, которые стоят огромных денег и, соответственно, всю эту нагрузку на себя берет фонд. Всего по республике сейчас у нас 12 детей, 5 из которых уже обеспечиваются. Все 12 заявок экспертным советом Круга добра одобрены, и в ближайшее время данные дети будут обеспечены препаратами. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй республикӕйы бюджетӕй уӕлӕмхасӕны рахай кӕндзысты 150 милуан сомы. Схардз сӕ кӕндзысты онкологиимӕ чи тох кӕны, уыдонӕн льготӕйы хуызы хостӕн. Препараттӕ дӕтдзысты онкологон диспансеры. Ныртӕккӕ дохтырты ӕркаст цӕуы 1300 адӕймагмӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ азы аз ацы аз льготӕйы хуызы ӕххуыс бакӕнынӕн рахай кодтой 700 милуан сомӕй. Фыццӕгӕм январӕй специалисттӕ рафысдзысты 72 000 рецепты. Безусловно, очень важно, чтобы не прерывалось лечение. Это льготное лекарственное обеспечение, поэтому на особом контроле у главы и у Минздрава. И, соответственно, в конце недели уже данные препараты будут здесь.